Ялта йӗркеллӗ пулсан ҫӗршыв пуян. Ҫак шухӑша тӗпе хурса 2016 ҫулта ял хуҫалӑх ҫырӑвӗ иртет. Паянтан ӑна халалласа викторина пуҫарнӑ. 2016 ҫулта иртекен ял хуҫалӑх ҫыравӗ ҫинчен Раҫҫейре анлӑрах пӗлтерме тӗрлӗ конкурссем, викторинӑсем ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри ҫак кунсенче пуҫланчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене укҫа парса чыслама палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та 18 ҫул тултарнисен сайтра регистрациленмелле. Эрнери кашни юнкун 10 сехетре викторина пайра ыйтусем пулӗҫ. Вӗсем ҫав кунах 18 сехет те 25 минутра Раҫҫей радио эфирӗнчи «Ҫырав чӑнлӑхӗ» программӑра тухӗҫ. Ҫӗнтерес тесен пуринчен те маларах кӑткӑс ыйтӑва 4 кун хушшинче тӗрӗс тата анлӑ хурав памалла. Викторина йӗрки ҫинчен тата ытларах Раҫҫей ял хуҫалӑх ҫырӑвӗ 2016 пресс-центр социаллӑ сетьсенче вырнаҫтаракан материалсенче пӗлме пулать.